Wedi ystyried yr ymatebion i'r ymgynghoriad cyhoeddus barodd 4 wythnos ar 10, ar y 10 o Fedi, gosododd y gweinidog dros faterion gwledig Elin Jones y gorchymyn Dileu TB Cymru 2009, a fydd yn rhoi'r pwerau i Lywodraeth y Cynulliad ddefnyddio difa a brechu moch daear fel rhan o'r rhaglen Dileu TB. Pan gyhoeddwyd hyn, pwysleisiodd y gweinidog fodd bynnag nad oedd y ddeddfwriaeth yn golygu dechrau difa moch daear, ond bod rhan bwysig o'r gwaith paratoadol wedi'i gwblhau. Dywedodd hefyd na fyddai pob mochyn daear yng Nghymru yn cael ei lladd, dim ond yn yr ardaloedd hynny lle mae TB yn endemig. O'r 741 o ymatebion i'r ymgynghoriad, daeth 54% o Gymru, ac o'r rheini cytunodd 85% bod angen ystyried difa fel rhan o'r strategaeth rheoli moch daear. Yn ogystal, dywedodd Llywodraeth y Cynulliad fod cynnwys yr ymatebion wedi'i astudio, yn ogystal â'r cyfanswm a dderbyniwyd. Daw'r gorchymyn i rym 21 diwrnod wedi iddo gael ei arwyddo a'i gyflwyno ger bron Llywodraeth y Cynulliad. Er hynny, mae cyfnod o 40 diwrnod ar gael, ble gall aelodau'r Cynulliad gynnig fod y gorchymyn yn cael ei ddiddymu. Petai hyn yn digwydd, byddai'r gorchymyn yn cael ei drafod gan y Llywodraeth, cyn ei roi i bleidlais. Yn 2008, cafodd dros 12,000 o wartheg i difa oherwydd TB, a chafodd bron i 5 miliwn ar 20 i wario ar iawndal gan y Llywodraeth. A dywed y Llywodraeth y gallai'r gost i'r treithdalwr fod yn 80 miliwn o bunnau erbyn 2040, pe na fydd dim yn cael ei wneud i geisio Dileu TB mewn Gwartheg. Cyhoeddodd y gweinidog ym mis Mawrth mae'r lleoliad gorau ar gyfer y cynllun peilot, a gaiff ei adnabod fel ardal beilot triniaeth ddwys, a fydda'n cynnwys difa moch daear yn ogystal â Gwartheg heintus, fyddai gogledd Sir Benfro, un o'r ardaloedd yng Nghymru ac yn wir yn y Deyrnas Unedig, lle mae'r nifer uchaf o chosion o TB. Mae astudiaethau wedi dangos bod anifeiliaid gwyllt a moch daear yn enwedig yn gronfa o TB yng Nghymru a Lloegr, ac ar sail y dystiolaeth a'r wybodaeth helaeth dwi wedi gweld, dwi o'r farn erbyn hyn bod rhaglen ddifa yn angenreidiol law yn llaw ar mesurau Gwartheg ychwanegol. Mae gwaith trafod yn mynd yn ei blaen rwan gyda chyrff megis Cyngor Cefn Gwlad Cymru ynglŷn ag ystyriaethau amgylcheddol a chyda pherchnogion tir am union ffiniau'r ardal beilot. Yn ogystal â'r gorchymyn, cyhoeddodd y gweinidog bod archwiliad iechyd TB Cymru, menter i brofi pob uches yng Nghymru cyn diwedd Rhagfyr ar y blaen a'i gwaith, ac wedi llwyddo hyd yma i ddod o hyd i bron 100 o fuchesu newydd sy'n dioddef o'r haint, na fyddai wedi darganfod am 4 mlynedd arall. Yn ôl y gweinidog, mae hyn yn dangos bod cynyddu'r profion yn gweithio, ac felly bydd pob buches yng Nghymru yn cael ei profi eto yn 2010.